Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya dapat kita berjumpa lagi melalui udara. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Setinggi-tinggi penghargaan, setinggi-tinggi terima kasih kepada kedua ibu bapa serta guru-guru kita maupun yang masih hidup, apalagi yang sudah meninggal. Mudah-mudahan dirahmati Allah hendaknya. Muslimin muslimat, para pendengar yang beriman sekalian yang dirahmati Allah, kita masih lagi memperbincangkan persoalan mengenai Al-Quran. Mana yang dikatakan Al-Quran? Muslimin muslimat, para pendengar yang beriman sekalian, Al-Quran itu bukan berada di dada Al-Hafiz. Al-Quran itu bukan berada di dada Al-Hafiz. Al-Quran bukan berada pada penghafal-penghafalnya, pada pembaca-pembacanya. Al-Quran bukannya ada pada penyimpan-penyimpan naskah. Al-Quran ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran berupa tulisan, memang Al-Quran berupa tulisan memang ada pada penghafal-penghafal, pada Al-Hafiz. Itu Al-Quran naskah yang berupa kertas, yang berupa dakwat, yang berupa ingatan akal. Jikalau lupa ataupun hilang akal, mana perginya Al-Quran? Jikalau kita mengatakan Al-Quran itu ada pada Al-Hafiz, ada pada penghafal-penghafal. Kalau kita lupa, kalau kita gila, kalau kita tidur, kalau kita koma, kemana perginya Al-Kalam? Mana perginya kata-kata Allah? Apakah kata-kata Allah itu turut tidur bersama kita, turut koma bersama kita? Apakah kata-kata Allah itu turut gila bersama-sama kita, hilang akal, hilang ingatan? Maka hilanglah kata-kata Allah, hilanglah Al-Quran. Jadi Al-Quran itu bukan berada pada dada penghafal Quran, bukan ada pada penyimpan-penyimpan mushaf, penyimpan-penyimpan kitab Al-Quran berupa tulisan. Di mana Quran? Quran berada pada sisi Allah itu sendiri.
Kalamnya Allah, duduknya pada Allah lah. Kalamnya Allah, duduknya pada Allah sendiri. Jadi, apakah yang kita baca sekarang ini? Apakah Quran yang kita baca sekarang ini? Yang kita baca sekarang ini itu makhluk muhaddas. Yang kita baca, yang kita lihat itu huruf Jawi. Yang kita pegang itu Al-Quran. Yang kita pegang itu kertas. Yang kita lihat, kita tengok, kita pandang, kita tilik itu huruf Jawi. Yang kita pegang itu kertas. Yang kita baca, yang kita sebut itu bahasa Arab. Allah bukan kertas. Allah bukan dakwat. Allah bukan bahasa Arab. Bahasa Allah bukan berupa Arab, berupa Jawi, berupa kertas. Muslimin muslimat, para pendengar yang dimaksudkan. Pertama, Quran itu di mana beradanya? Beradanya Quran itu di sisi Allah itu sendiri. Jadi, apa kaitannya dengan Al-Quran yang ada sekarang? Al-Quran itu kalam Allah. Kalam Allah itu kadim. Kadim ini umpama garam dengan masin. Ini yang dikata kadim. Awal tidak permulaan, akhir tiada kesudahan. Ini dikatakan kadim. Baqa, kekal. Kadim ini sedia. Kadim ini sedia. Baqa itu kekal. Sedia. Lagi kekal Al-Quran itu. Sedia dan kekal itu hanya Allah. Ini yang dikatakan kalam Allah. Adapun yang kita baca ini makhluk muhaddas, berupa kertas, berupa tulisan Jawi, berbahasa Arab. Allah bukan kertas, Allah bukan Jawi, Allah bukan kertas apa nama Arab, Allah bukan suara. Ini muslim-muslimat yang dirahmati Allah, para pendengar yang budiman sekalian, kita sedang membicarakan Al-Quran. Kita sedang membicarakan kalam Allah, lafaznya Allah, pertuturan Allah, percakapan Allah. Di mana letaknya percakapan Allah? Di mana letaknya pertuturan Allah? Sudah tentu percakapan, pertuturan, lafaznya Allah itu letak pada dirinya sendiri. Letak pada dirinya sendiri. Tak ada barang kadim itu letak pada makhluk. Jikalau perkara kadim letak pada makhluk, artinya makhluk itu sama dengan Allah. Sedang Quran itu kadim, lagi azali, sedia, lagi kekal.
Apa kaitannya dengan Quran yang kita baca? Muslimin muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, kita tak boleh nak melihat angin, kerana angin itu bersifat gaib. Sungguh pun gaib, tetapi nyata, tetapi ada. Bagaimana untuk melihat angin? Iaitu dengan cara melihat bergoyangnya pokok. Macam mana nak melihat keberadaan angin? Iaitu dengan cara melihat bergoyangnya pokok. Tanda bergoyangnya pokok mengisyaratkan bergoyangnya angin, adanya angin. Begitu juga yang kita baca ini. Yang kita baca ini isyarat. Isyarat bergoyangnya pokok, tanda adanya angin. Yang kita baca ini hanya isyarat, hanya asbab. Yang kita baca ini hanya isyarat. Umpama ada tetamu datang ke rumah, semasa itu anak cucu ramai di halaman. Lalu si bapa mengisyaratkan dengan menggerak-gerakkan kepala. Menggerak-gerakkan kepala. Lalu difahami oleh anak-anaknya untuk masuk ke kamar masing-masing. Ini dikatakan isyarat. Seumpama kita berjumpa seseorang, kita mengucap salam, lalu dia tersenyum, isyaratnya dia suka dengan kedatangan kita. Pada masa yang lain, kita pergi ke rumah sahabat yang lain, kita bagi salam, tetapi isyarat mulutnya masam, tak senyum. Mereka tidak berkata-kata, tidak membenci, mencaci kita. Mereka tidak halau kita. Tapi cukup dengan bahasa isyarat, mulutnya masam. Tanda dia tak suka kita, tanda dia marah kita. Tanda senyum artinya dia suka kita, dia terima kedatangan kita. Begitu juga Al-Quran yang kita baca ini hanya isyarat. Al-Quran yang kita baca ini isyarat. Sungguh pun isyarat, ianya memberi gambaran seperti yang sebenar. Sebagaimana tadi tetamu datang ke rumah, anak cucu berkeliaran di halaman, lalu kita menggerak-gerakkan kepala. Kita tak suruh pun anak-anak cucu kita masuk ke bilik, tetapi cukup dengan mengisyaratkan, menggerakkan kepala, mereka sudah faham. Lalu anak cucu kita masuk ke bilik. Tak berhuruf, ya, tak bersuara pun, tak berbunyi pun mulut, sekadar mengangguk-anggukkan kepala, anak cucu kita dah faham. Sekadar melontar senyuman, kita dah faham orang suka kepada kita. Dengan muka yang masam, muka yang bengis, tanda mereka tak suka kepada kita. Begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala berkalam. Dia berkalam kepada dirinya sendiri. Bertempatnya Al-Quran atas dirinya sendiri, di sisinya sendiri. Adapun yang kita baca ini isyaratnya Allah, yang tak ada huruf, tak ada suara, hanya sekadar senyum, kita sudah faham
Dengan secara masam kita sudah faham. Dengan secara mengangguk-angguk ke kepala, memusing-musing ke kepala, kita sudah faham. Begitu juga ia pun berbangsa Arab, bertulisan Jawi, kita dah faham. Itulah bahasa Allah. Tetapi dia tak ada suara pun. Dia tidak ada melontarkan huruf pun. Tetapi kita faham. Jadi muslim-muslimat, apa yang kita pegang, apa yang kita lihat, apa yang kita lafaz, melalui 30 juz Al-Quran itu adalah isyarat bahasanya Allah. Tetapi bukan bahasa Allah, bukan kalam Allah, bukan firman Allah, bukan ucapan Allah, bukan pertuturan Allah. Karena pertuturan Allah itu tak sama dengan pertuturan makhluk. Jadi fahamlah kita pada hari ini mana dikatakan Al-Quran. Baik. Dari sudut yang lain pula, dari sudut fahaman ilmu makrifat. Ini soal kedua. Tadi soal pertama kita habislah, selesailah. Bahawasanya apa yang kita baca ini isyaratnya Allah. Bergoyangnya dahan pokok tanda isyarat adanya Allah. Apa yang tertulis, apa yang terlafaz yang kita baca 30 juz itu isyarat kalamnya Allah. Bukan kalam Allah, tetapi isyarat. Karena kalam Allah itu kata-katanya Allah, milik Allah yang kadim. Mari kita menyuruh Quran yang kedua. Itulah para guru dulu ada memberi kita faham, mengajar kita bahawasanya apabila kita membaca Quran, artinya kita sedang membaca diri. Apabila kita membaca Al-Quran, artinya kita sedang membaca diri. Itu makanya orang dulu menyebut nak cari Quran hidup, tileklah kepada diri. Semua orang tahu perkara ini. Semua tidak asing lagi bahasa-bahasa makrifat ini. Daripada kecil kita dengar bahawasanya diri kita inilah Quran yang hidup. Sehingga tidak dibenar anak cucu melangkah jasadnya kita, tubuhnya kita, badannya kita, bodinya kita. Tok nenek kita dulu larang menegah anak cucunya melangkah tubuhnya. Kenapa? Seumpama melangkah Al-Quran. Sebab apa? Sebab katanya inilah Quran yang hidup. Quran yang kita pegang itu Quran mati. Quran yang kita baca 30 juz itu Quran mati. Berupa kertas, berupa dakwah Cina pun. Mana Quran yang hidup? Dirimu itulah Quran yang hidup. Itu makanya cerita Quran itu cerita dirimu. Baca Quran itu baca dirimu. Bahasa Al-Quran itu bahasa dirimu yang difahami oleh akal sekalian makhluk. Jikalau pokok baca, bahasanya pokok. Jikalau binatang baca, bahasanya binatang. Jikalau manusia baca, bahasanya kita, bahasanya manusia. Membaca Quran itu artinya membaca diri.
Muslimat, para pendengar, para yang dikasih sekalian, terkendala sedikit kerana masalah pembayaran tol melewati Kuala Lumpur. Boleh tambah? Boleh tambah? Betul. Dua lah. Ya. Terima kasih. Muslim Muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, Nabi dirahmati Allah. Quran itu letaknya di sisi Allah itu sendiri. Cuma kita ini kiasannya Allah. Kita ini ceritanya Allah. Bagi menggambarkan adanya angin, maka kita melihatlah bergoyangnya bumi. Bagi menggambarkan kalam Allah itu, diletaknya lah di atas diri kita. Nak kata angin ada di atas pokok, angin tak ada di atas pokok. Angin tak ada di atas dahan. Angin tidak bertempat. Bukan kerana angin ada di atas pokok maka dahan bergoyang. Tidak sebegitu. Angin tidak bertempat. Tetapi isyaratnya adanya angin itu ada pada bergoyangnya. Isyaratnya Allah berkalam itu adanya pada diri. Jadi siapa-siapa yang nak baca Quran, siapa-siapa yang sedang membaca Quran, sesungguhnya tuan-tuan sedang membaca diri sendiri. Jadi apabila kita membaca Quran, artinya kita membaca diri. Saya kira setakat itu dulu oleh pagi ini untuk kita renungkan bersama. Sebelum saya meninggalkan akan kalam ini, ingin saya menasihati pada pendengar sekalian. Adapun kalam saya ini bukan untuk didengar oleh orang fiqh, bukan untuk didengar oleh orang syariat. Malah dilarang. Kerana bahasa makrifat ini tak sama dengan bahasa fiqh, bahasa syariat, bahasa Universiti Az-Zahar. Tak sama. Jadi daripada menimbul fitnah, saya melarang orang-orang fiqh, orang syariat mendengarnya. Kerana mereka mendengar hanya untuk mencari salah. Barang siapa bertujuan untuk mencari salah, maka salahlah mereka jumpa. Tetapi jikalau kita bertujuan untuk mencari kebenaran, maka kebenaranlah yang kita jumpa. Allah itu mengikut apa yang kau sangka. Allah itu mengikut apa yang kita sangka. Kalau kita menyangka buruk, mencari buruk, maka jumpa buruk. Mencari salahnya orang, maka yang kita jumpa itu salah. Jadi
ilmu hakikat makrifat ini buruk dan salah di mata syariat, di mata fiqh. Sebagaimana benar, sebagaimana betul sekalipun, tetap akan salah di sisi pandangan, di sisi mata, di sisi persepsi orang syariat dan orang fiqh. Pilihlah sudut mana yang hendak kamu pandang. Nak mencari salah, maka akan berjumpa salah. Barang siapa mencari benar, akan bertemu benar. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.